16. december, sapaatip pingajuat. Ila. Ja. Sapaatip pingajuat. Ai. Misilikkusuttagara kisianni kisersuusarami Rodial Dragon's Blood Sculpting Gel. Extra, extra large plumping formula to volumize skin appearances with collagen and volufiline. ASOS-imi tunisassaasarpoq. Una Rodial Dragon's Blood takugitsigu. Akikinnerpaajunngillat. Taava, ja, immaqa misilissuaq. Ullumi immiussiga una atorlugu ColourPopiminngaanneersoq The Zodiac, Kathleen Lightsillu ColourPopillu suleqatigiillutik saqqummersitaat. Imannak taanna isikkoqarpoq. Naluara qanoq pinnersarniarnerlunga kisianni, ja. Isiginnaarluarisi. Qalipaataa siulleq atugassara unaavoq. Taurus. Taanna maanga inississavara. Uunga qiviartarpugut taqqarsiallu uaniikkami, taamaammat taqqarsiat. Taava kameraamik qiviartarlugu. Qangali una palette pitaarigaluarpara kisianni aatsaammaat, atoreeraluarpara nammineq aamma. Taava kisianni aatsaammaat immiussivunga. Ja. Nalugaluarpara sut tuniniarnera, tjekkilaariarlugu. Ja, sut tuniniarpaat ColourPop, linkia taanna iliumaarpara una sumik linkia. Sumik pisiarisinnaanersoq. Iluareqaara nammineq. Imannak qalipaatit ulluinnarsiit taakkuullutillu taavalu qalipaateqarlutik, soorlu tungujortortaqarlutik. Tulluuttorujuulluni kikkunnut tamanut. Soorlu akisinatillu pinnersartaleqqaarnut tulluuttorujuuvoq. Taavali aamma pinnersartareertunut. Qalipaataa tullia atugassara aana una Virgo. Virgo. Taava børsti aatsaannguaq atugassaq siulleq usinatungaa blendilaarlugu. Alernilaarpunga qalipaataa suna tullinnguullugu atussallunga. Aalajangerpunga taarnerulaamik ingerlaniarlunga qalipaatertalerlugu. Una atussavara Capricorni. Qernertuuvoq kuultitalik qillertuni. Qummoortinnerulaarpara maanga. Uani killiffinni peqittarfiani unitsiinnarniarakku soorlu isikkamata eqqarpasinnerussammata uanga. Taava qummoortinnerulaartarpara umaanga. Qeqqatungaa. Taava qalipaat atugara siulia Virgo atoqqissuara børstimik kinermut. Sinaatungaa maanna sallaatsumik blenderlugu. Taava qalipaat siulleq atugara Taurusi aamma atoqqissuara børstilaarlugu atoqqiinnarlugu. Sinaatungaa aamma sallaatsumik blenderlugu. Taava Virgo atorlugu aamma. Maanna sinaatungaa taarsisaqqillugu. Taava taanna qernertoq Capricorn initseqqillugu. Qillalaartortaa saartisaqqinniarluni qernertorlu sakkortunera nuiseqqillugu. Taava qalipaateqartinneruniarlugu ekstranerutinniarlugu Gemini una atussavara. Maanga qeqqanut. Toqqornertumik uterfigeqqillugu taanna børste. Sinaatungaa blenderluarlaaginnarlunga qaavatigut sinaatungaa undgåelse. Kilerilluartoq. Taava qalipaat taanna siulleq atugara, taava rossi atoqqissavara. Børste mikinermut. Isima ataanut. Taava børste mikinera atorlugu aamma alla logo uterfigeqqissavara. Maanga qaninnerilluni sinaatungaa. Børste taanna siulleq atugaqaara atorlugu blenderpakka sinaat. Inner corner highlightitut aamma taanna kuulti atussavara. Taava una Morphemeersoq color pencil Regal atussavara. Taava mascareriarlunga, qallup piareeriarlunga, kiinama sinnera piareeriarlunga uteqqilerpunga. Ja. Aana una inernera kiinama tamaat. Foundation atukkakka foundation rutininni aqagu saqqummiussooq, qanoq ilersimanerlunga kiinannut. Neriuppunga kamerakkut ersarittoq qanoq pinnersarnera isikkoqarnersoq. Ja. Qallunullu atorpakka una Morpheminngaanneersoq micro brow pencili, taavalu Anastasia Clear Brow Gel. Yes. Taakkua atukilaartoruusarpakka Anastasiatigut nungukkami. Taava tikinnissamut utaqqiinnarpara. Taava mascaratut, ja. Una atorpara Maybelline Lash Sensational iluarisorujuara, ja. Taava kiinannut bronzeritut atorpara powder bronzer Anastasiaminngaanniit Rich Amber. Ja, mattiuvoq taanna. Taava singersaatitut, yes, tupinnanngilarluunniit. Una Hourglassiminngaanneersoq puukiis ippappoq atukilaarakku. Mood Exposure. Ja. Taava highlightitut kuulti, isini kuultitaqariarmat taava aamma tulluutikkusullugu una Laura Gelleriminngaanneersoq Gilded Honey atorpara kuultipajaasaq. Champagneasarsuaq kuultisarsuaq. Yes. Taava siggunnut tulluutikkusullugu singersaatinnut YSL-iminngaanniit una. Ja, atia naluara qanoq taassanerlugu. Ja, atorpara una. Yes. Qujanaq isiginnaaravit. Ja. Aqagu takujumaarpugut. Likeriuk, subscriberiuk delerusukkukkit, ilaquttatit kammalaatitit subscribeqquniakkit. Yes. Aqagu takussi.